ngisasho ngizoba njengoba zonke isizwe sisuka ngawo amaHlubi aphaya eNatal indawo yawo ke apha amanenzi khona engathi mhlawumbe sort of ndingathi ke bubu head office kuse Escort. Okay. Kodwa bayabona idolophana sifutshane kuye Newcastle pha oDundee sanizilibele ezinye zonke zadolophana zipha uyawufuna uba zidolophi zawo ezo amaHlubi manenzi phaya yabona ke xa uhamba xa uyilandela ke nguye nayo afumana uba njengoba amaHlubi ayephaya emaninzi enye into engamandla awestrongo ngayo kwakulima nemfuyo. Okay. That's right. Izoqala inkathazo amaHlubi yokuba kwenzeke lento yenzekayo ngethuba lamaNgesi. Uba ngabe ngakukhumbule nje history yamaNgesi uzawufumana ke ngoku lapha kubo 18,000. Yaqala phako 1830 1840 kuyaphaya. Yeah, because yeah, that's right, yeah. Kuba ngelo xesha apho ngelo xesha ke ngoku sokulawula ke ngoku ulanga libalele yaqonda kunguye ikumkani amaNgesi ke ngoku afuna kulanto yayenza kuzo zonke indawo abelungu bafunwa amaNgesi ulanga libalele makathobe kuye yaqonda ukwenzela uba azokwazi basebenzisa into zayo into ezifana nokuba apply irhafu zawo athini into eyenzekayo ulanga libalele wathi xa ke bizwa ngabelungu bembizela kuba wala ngelithi uba ngaba ejobe ebantwini bakhe uba ngaba belungu bahalela ukundibona ngento bafuna ungibona ngazo mabeze kum yaqala lapho ke inkathazo bacaphuka belungu bathi kuba lo muntu omnyama lo ecinga bafana ba unesizwe esibhetele esifuyileyo esilimayo akathobeli umthetho kwaca kuba kuzafuneka athini ke ngoku makohlwaye yaqonda kuba sisityebi isizwe phofu sonke sasityebile sonke isizwe kodwa into ecaphile bathi xa ke ebizwa abelunge ngofumana uba kukhona uMaritzburg apho ubizelwe uMaritzburg uba azonikwa ke into wafana makazenza kezi kwaye babesevile ngalo xesha uba ulanga libalele at the same time abantu bakhe banezixhobo yabacaphukisa ke naleyo futhi ke ngoba befuna uba makathi hand over kubo nezixhobo bangakwazi ukukhusela base bangazokwazi kuzoba lula into bana amaNgesi enze into kwabo balula benza into abafuna ukuyenza wala ke babona into ebhethe bathini mabamhlasele yaqonda nyani ke bayenza loo nto kuthe kubeke kwinzame zabo zomhlasela xa ba noko uyaqhathisa unamandla babonwa mabalande kuzo zonke indawo amaNgesi iposi zamaNgesi apha amajoni wayo ayekhoyo mawalande wona azohlasela yabona kuthe bemhlaseleni kwabe emva kwexesha babe bayamoyisa uboyisa kwakhe uthe nalo mikhosana besekho wabaleka naye wayitshona phi elisuthu. Okay. Yeah. Kamza kawahamba nalembalo ufumana ba nangexesha sebekela ebanjwa ubanjwe ezimele kwenye inkosi yapha elisuthu kodwa lo nkosi yamthengisa kuba abelungu ngabo abathembisa lenkosi ba ubuthe wambamba yaqonda ke siza kuvuza ngeyona ndlela ifanelekileyo so lenkosi ke yambamba nyani yangathi yamkhusela kanti izayomxela emangesini kuba efuna ke ngoku lenzuzo azayifumana befuna lenzuzo azayifumana wamxela ke nyani wabe uyabanjwa nyani kubene banjiwe la nkosi yafumana kwakwezi inkomo zamaHlubi nje ezinye zase zihamba zibhadula yaqonda yafumana inkomo ezininzi I think thousands zenkomo lo nkosi leyo wabe uyabanjwa kulanga libalele yaqonda ekubanjweni kwakhe wathathwa wasiwe eMaritzburg njengoba wayeqhunywa esuka elisuthu ehamba ngenyawo waba into emande eMaritzburg ufika kwakhe apha ematshiswa kuba abelungu bade bayifumana le nantsi ngale bhanti ngomuntu omnyama edelelayo uyaqonda uzawufumana ngala xesha ebanjwa ngicima kuzothi ngala xesha ebanjwa xa uzayiwa kwinto zimithetho ndicima
xa abelungu beza kukhupha iproclamation, I think proclamation 1837, lo bamkhuphayo uba makabanjwe avalelwe azogwetywa. Nalapho ngaxesha ke kuthethwa ityala lakhe, abelungu balithethe ityala ngale ndlela bafuna uthetha ngayo, akabi namntu umelayo nantontoni bamgweba ke ngalo proclamation, I think it's 1837. Wase kugwetyweni kwakhe egwetyiwe wathathwa wagiselwa phi eRobben Island esiqithini. Uyabona, that was 1837 kuya 1840. Uyabona, yaze la proclamation bekugwetywa ngayo yadeclarisha into yoba amaHlubi kuzafuneka achithwe xa ungayibeka ngendlela ungasukuthi wafela uba athiwe nje exterminate angathi exist in Natal, not even Natal, kwa ubomi babo ungaphinde kubekho kuba badelela gqitha. Abathobeli lento, abathobeli imithetho. Kaloku la ikhona noMangesi uba amaNgesi xa bethetha athetha ngokuba intontoni yawo, imajesty yawo, ntontoni ithe yathi hayi yiyo ekhupha makuthi kuthi. So awudeleli bona nje apha, udelela ikomkhulu labemva England. Abaleka amaHlubi amaninzi ayotshona eLesotho. Le nto ke ufumana manzithi in short yile nto uzawufumana uba ke kulapho achitheke ngelo xesha kamaHlubi athi sa. Uyabona, uzawufumana uba amanye abheke eLesotho, amanye naxa eNantsingeni kulaa area yaseRustenburg kule nto nantsini Northwest ngapha. Yeah, that's right. Uyabona, amanye abaleka abheke eZimbabwe. Abanye kompumalanga nalo mfo olusanda kuni comrades naye ndivector naye ngwasemaHlubini kodwa wangangapha. That's right. Amaninzi ngalathi ke atshona eLesotho, ahlala ke eLesotho kodwa aphinda agqitha. Ngawo ke namaHlubi athi ka wegqitha ke ngoLesotho azothi qinaka amanye amaHlubi kuve ngawo kule ndawo kuthiwa semqwasho. Uyabona, azothi qise wethi gqi ngapha ngaseheshe. Yayibona le ndawo yanda maninzi. Maninzi eheshe. Maninzi kakhulu. Maninzi eNantsingeni State. Uyabona, asuka laseheshe State across iNantsingeni Drakensberg othina aba okhokho bethu. Uyabona, batshona kumatatiyela. Bahambe ngala line yaseLesotho. That's right. Sebezobuya ngapha ngaseMatatiyela. Yeah, bahambe ngala line. Uyabona, batshona kumatatiyela. Xa ungabala amatatiyela ufumana uba xa sowubala ngokuya ngenkosi ezi ufumana uba eMatatiyela njengoba ekhona uMnantsingwa uMagadla esuka naye ngapha eHeshele, omehlo amakhulu bakhona nabo futhi eHeshele. Uyabona, Okay. uyafumana ngoxa bewela beza ke ngoku kwecala ufumana sebeya bephuma ngufumana uba uzafike ufumane uMagadla, ufumane uLdidi, ufumane uLphindo, ufumane umehlo amakhulu, ufumane uZibi, ufumane uSiphambo, ufumane uMini. Zinkosi eziphetheyo ke ngoku. Zinkosi eziphetheyo ke ngoku eziphetheyo otata omkhulu babo njengoba ngithi bathi ke besuke eNantsingeni eNatal batshona eLesotho baphuma bavela ngosebevela ngaseHeshele State. Abanye banqamla intaba le, abanye benaba ubuya kwala maHlubi amanye amagcolo engqamakho. Hayi xa uyapha eButterworth ke uNantsinga ababiza abalapha engqamakho uNantsinga naseNantsingeni naseButterworth. Ngubani nomfana ngubani le nto ezikosa lapha engqamakho kanene? Ngubani Mkhatshane ngqamakho enye inkosi emaHlubi pha. Mkhatshane, okay. Singathi ngumkhatshane kuzoba nguNantsinga apha ndilibele nje le ngoku iphethe la area amaHlubi nenzi pha, kodwa zona zilixesha kodwa ngilibele nje ezingizaziyo ziphambili njengoba ndithi eNantsingeni eNantsingeni lentweni ngumkhatshane ingqamakho. Ndibonantsinga nje ndizabe lifike igama lakhe lo lapha eNantsingeni area yaseButterworth. Ya lizabe lifike bathi sake ngolo hlobo. Abanye nabo bagcwele ubutsolo apha bakhoyo. Apha kutsolo uyafumana ukhona uMagadla bakhoyo pha, kukhona uNtaba
wonke abantu ke inansi ngake yonke lenza yenza enzalo yamahlobo iyabaleka yazofika kwelicala yaphuma kwelicala yazolendiswa ngawo maninzi engibiza nje ezisenemi kodwa uyafuna zininzi ezinye esike zabe ke ngoku abaphetheyo bazinkosi abanemihlaba yabo nje kwezindawo kwezinye yeah that's right yabona ke ndishiye kancinci ndifana ngibani nami nansi ngaphambi lebalana lofana sephatha wathi mara ndimlebele njengo ulizipho man yes nguzipho naye okay ulizipho lwasenansi kula area seButterworth okay yeah ngulizipho okay yazi bangithenga umkhatshana enqamako oldidi babe ngapha kotsolo bona oldidi matatiyela nabo oldidi kuqumbu naqume ngikalokuva napha oldidi kuqumbu ababekhoyo olphinde babe ngapha matatiyela noMagala no uzibi nako eMamfletch yabo zininzi sithe nje kwindawo ngendawo kuba abo ke engibabalayo ngaba ufumana banendawo bazilawulayo ndiyabona bagcwele yafumana yabona futhi xa ubheke ecofa imvaba phambi ungene ecofa imvaba khona kulala into yamahlubi ngapha amahlubi agcwele yonke indawo ngenxa kwakuchitha agcwala yonke indawo le yabona zingambala indawo yathi ufika kuzo ufika kuthiwa kuzoba khona amahlubi because uzafumana uba nalapha apha xa unansi ngapha uya apha mhlawumbe kokucethana nalapha uzafumana khona yabona and ke ngoku yabona xa uhamba ke nalathi history yawo yile ke ngoku ufumana uba kwakuchitha bebedwa ithe imeko yabo isakubambi abaninzi babo babhenela into yoba for survival yoba mababamkele ulizwi lo okay yabona loo nto yabenza ngakumbi xa befika kwelicala lasemaXhoseni yabenza i-right naleko yokuthiwa bangamamfengu kuba kukhona umfenguza kokucela indawo yaqonda kodwa enye into ofuna uyiqaphela uba lo umfenguza u-twofold ukhona umfenguza kokucela indawo ukhona umfenguza wokuba wena ubizwa kakubi ba intoni uyimpimpi kuba ngenxa baye basondela ecaweni bavele ke ngoba abathenjwa ngaba bafikela kubo kuba bona bengakangeni kakhulu kuba bakacaba nje bake kwakhona imfazi aziliwa apha abanye babo ngosebehamba nabefundisi yaqonda basho ke mabathembeka tu kwacaba ke bangobani bazimpimpi yaqonda ikhona la ndawo yoba ube kubizwa ngeligama kuba kuthi uyamfenguza kuba wawucela indawo yaqonda ikhona that part kodwa ikhona another part le kuba wena ungumthengisi wabantu abamnyama kuba uhamba nabelungu yabona ekubene kube kukho so ke wabonakala usazi nelwimi yabelungu wena xa uhamba nawo ijongo yafumana amahluba amaninzi nangwathe xa wefika apha kwendawo afika afumana indawana ezingathi zinhle kuba ebengekudanga apha ebelungwini so abelungu nabo bamekesha into bana bafumana indawo that's right indawo zabantlanga ngoba bebekwa bengakhathalelwanga yabona oh yeah kuba nje ubona mhlawumbe begcola apha kungqamakho noButterworth xa uhamba nawo ijongo uzafumana ba kuba abantu abaninzi belo xesha kuzandawo zabo bengabi kuzo baba babeka nje kwindawo bacinga ba asikobhetele because abantu abaninzi babuka indawo ezithile pha esinamadlelo nantontoni yonke lento le yaqonda bona balahlwe nje indawo oyiqondayo ba indawo ngamsebenzi yabona ilento ngoba ngithi ke xa ngabe uyassociate uyishosi nobucawe obo ubuyaziqaphela icawuza ngaphambili zonke azikho kwindawo enhle kuba bethi ka befika benikwa ngabantu bokuhlala nazinkosi aba bantu besenecawe banganikwa kwindawo enhle kuba bebenikwa kwindawo kuthiwa mhlambe indawo enamagqwirha even forest whatever noma indawo eselweni kuthiwa ya xa betheke bamamkela lokuthiwa mngafundisi bakavulela into yakhe bra yabona into abefundisi bebetha ngayo bele into besayivula ngaphandle babeze nelizwi eli basike bayenze ibe attractive ngohlobo lo bazama zituck shop bavula isikolo bavula into ebumini iclinical ethile yaqonda zijika indlela kucaba ziyapha indlela ndawo ngoba isenkonxweni kodwa zibe zijonge khona that's right because inolutho onalo ijika ibe important ngendlela uba ubona abantu abaninzi bayancedakala lapha kulandawo
xa wazininzi bongawuqaphela mntazi ngehistory yazo wafumana uba azikho kwindawo entle abantu bangasoze banikwe indawo efanelekileyo uba babengafunwa abelungu sithi apha eSouth Africa kuba bebona into yobana basebenzisana naba abasibulalayo kuba kaloku njengoba abanye apha kufuneka bazi baprofethe kwakuqonda uba abelungu beza nento ezathi enza umuntu omnyama angahlali kakuhle from imveli yempilo yakhe uyabona bayithi ke kafika umlungu uzasuka kuwe wena ophetheyo kuthiwa makasuke pha uhlale ke wena kunenantsi ngawuyinkosi uhlale nekhansela zakho uba kubonakala uba lo mfundisi nizawumthini uyabona kuba abanye bayanyamezela noma nimphethe kakubi uyakwazi ukunyamezela anyamezela nawude nimnike indawo uba uphethe ntoni uphethe ilizwi uphethe ibhayibhile akazuhambe angayifumananga le nto uzawucenga noma nimphatha kanjani noma nimbeka phi na uyabona uba nje wangisho nongabaninzi wakebeka kuloo ndawo kuthiwa mhlawumbi zi-evil places tontontonton afike umlungu asurvive kwezo ndawo nethi benecima kazi usurvive kuzo benimbeke kuzo uyabona make siyiyeke ke le iphathi ndize kwenye ke indawo ke ngoku engicima nayo iyakwenza ube ikuxhobisa size apha ke ngoku le ndawo yozalo uyaqonda kuba njengoba ngithetha nawe ngolanga libalela ndimthatha seke lapha kule ndawo sithetha kwenqonba nawe ukuve ngawe ngayo xa kuthethwa ngolanga libalela kuba noba uye eMaritzburg ubuhlanga lo ngimakhethe eMaritzburg uyafumana sengilanga libelele ngoku yabona ukhunjuzwa laa nto ukhunjuzwa laa nje uba wayesihlaba noma behambe ngayiphi indlela bevela mthatha elisuthu ediniwe nenyawo zidumbile behambisa ngenyawo wayesihla pha abelungu mile kuthiwa makubona ulanga libalele indoda endeke inenyawo ezinkulu kunjalo nje uyaqonda kuthiwa kubone le nantsinga le native le bhatu native le edelilayo uyaqonda siyajika ke ngoku loo nto sakulong market sikaba ngilanga libalela apha isuka khona ke naxa kenjani nam angikayenzi ngokupheleleyo i-research yam kodwa kule ndawo ndithathe kuyo ubuza uhamba nayo uzafumana into yoba xa uyithatha kule ndawo enditshoyo eyokuba olu hlanga sonke thina esikhoyo ngoku esikhoyo ngokozalo ube ngumthimkhulu lo mthimkhulu engumthimkhulu oqala mandikwenzele lula mhlawumbe ndiyinantseni uba bunokwazi ukuyifota le brief lobo ngawijonga nje wenza uba nditsiba khona no ndizayifota ya umthimkhulu oqala yaqona umthimkhulu oqala konyana bakhe uzala uNgcobo noRhadebe yaqona aze kwabanyana bakhe ababini aba uNgcobo noRhadebe uNgcobo azale uDlomo yaqonda ke uDlomo uzala uMashiya yaqona uMashiya mhlamba isibakho apha uMashiya uzale uNgwekazi noManyasa noJosi noNtselelo uphuma pha kunantsinga uphuma pha kuMashiya ongwekazi aba ngabantu akwabontsele ongwekazi uyise wabo nguMashiya okay bekunyana ntsena uyise wabo ubani Mashiya ongwekazi yabona ke wena ngisahamba nale ndlu kamani ngoku kaNgcobo yabona ke yabona kuba lento ngithi bangaba wakwalifunda uLondlothukela uLondlothukela uzakuvezela le ndawo ba njoba uMashiya uyise engudlomo waze uMashiya wazala uNgwekazi unyana wakhe oqala noJosi noManyasa noNtselelo yabona ke abantu kabezalwa bafana bazalwa ngumfazi nomnye aba bantu baba nabafazi abaninzi bengundlunkulu njalo njalo that's right sebeninzi ezinyazi baba mhlawumbe babahlanu abanye kuye kwafika ixesha lokuba wasweleka ke ngoku uMashiya yaqona wasweleka esekhona uyise ongubani ongudlomo okay yabona ke wabenda ngapha uNantsinga unyana kaMashiya ongongwekazi
ekhulile sekede weluswa nokweluswa so kufanele ke ngokusini uyise waswelela indawo yobukhosi mayithathwe ubani ngokukazi njengoba kunguye omdala njengoba nguye omdala wathi ba uNtata uDlome sekekhulile wabuza kwi-councilor yakhe phakathi lakhe elikhulu yoba njengoba ke ngosifuneke sifune inkosi nje sizawuthini na singayenza kanjani manaba abantwana bakaMashiya bakhona ndiyambona ukhona ungwekazi inkulu kodwa singayenza kanjani into basi sithi sifuna inkosi ezathi siqonde uba izawuba right yaqonda yathi ke lo nansinga lo phakathi lakhe hayi inkosi ifanele uba ibe ngumuntu othambileyo ifana nengcangolo yona ethi xa kufika amanzi noma imoya iwe kodwa iphinde ivuke ake bazingcobo lento bagqibaka wabona ukuthi uDlome akalungiseleke lento uba kuzawubekwa lo mzukulwana wakhe ongungwekazi wathi kapha kubo ongwekazi aba nabantu akwabo ucela into yoba bothi xa kuza kwexesha kuzawurhatyela ayokhelwa amanzi wathi ungwekazi nabanye aba kodwa ayikhehle yakhehle wathi ugcwele intombi apha ekhaya nabafazi bakhona ngaphandle kwentombi kodwa sizina singabafana nje sikhabanzi hayi yaqonda kanti ingcola nodwa apha ngabantwana hayi ayikho ke kodwa masiyolanda amanzi singamadoda singabafana silanda amanzi abakhosikazi akhona apha nentombi zikhona hayi wathi mana bacela abathi lento bayenze uyaqonda ke kwakhona ke ngokunina lo kaNtsele xa kayibona lento bayenzeki kwezindlu zincinci ke wazicelela ke lo wakhe umntwana ngoNtsele bayi mani ngawuncede mani tata omkhulu wakho ufuna amanzi apha abaxakweni obhuti bakho bavume wasikwathoba kaNtsele wavuma wakha amanzi lamanzi angena phaa kulaa ndlu katata omkhulu ngorhatya uzaqala yazi kumnyama kubasila apha yaqonda kanti lo yonke lento uDlome akayilungiselelayo uyayazi ba lento bekeyifunwa yenziwe ngungwekazi walo kuyenza kuba ubethi ke sakufika ke naku uNtsele bahlale bancokola amphatha enhloko njengathi umntwana uyamdlalisa yaqonda kanti ulinganisa into yokwenza isithaba apha kuye enhloko xa ifunde encwadini lana uyafika xa ibizwa kuthiwa ngumqhele ibase ulinganisa yona apha wahle banenza ke lento Ntsele sengathi uDlome lonke xesha wakha isithaba wathi wabiyagqiba ke yabona wathi ke emveni kwexesha ke ngokwabizwa zonke ke ngokuzizwe ezifutshane sinobukhosi bazo uba makuzwe kuzobekwa balunga kongwekazi oManyasa noJosi yaqona nabanye kufika ixesha yobe isithaba ke ngosinikelwe kulowo wayetshunjiwe uba makasithatha azosifaka kunantsinga kongwekazi asangena ngwekwazi oba ngazama ukuthi yabo xa uyifunda incwadi idesk ethi uba wena endlela ngeke ayinciphise inhloko libaba khona indlela uba uyimfingi inhloko yakho yithi yaqonda uba yona indawo ezithi sizokwazi ukuthi xaxa singene sala wayiwa kubanina wabakhe sala wayiwa nakwabanye sala kodwa hayibo kwabantwana ke lo mhlambi kanantsinga kaMashiya bongasekho nobungakanani na oyikwenkwe mhlawumbe entontoni kodwa ukhona wathiwa nguNtsele waba uNtsele engekho uNtsele ungapha ezimpahleni yaqonda kwaLusini wabizwa yena uthe sakufika uNtsele lo muntu bekenza lo msebenzi safika sathi khalaka sengane kamnandi ya kude kube khona ke into ethi ke xa senembongi ngisibonga ke lo libe khona into ethi apha emahlubini lumkela into yoba ubukhosi buyazalelwa kodwa xa ungenambeko buyakuphosa ngenxa yokuswela imbeko ubukhosi bamahlubi buyagqitha buye nakuzindlwana abupheleli kule ndlu kuyo kuphela buyagqitha buye nakuzindlwana zalapha kokwabo bebona uba ingxaki ikhona phaya yeah that's right buyagqitha buye nakuzindlwana xa khona ingxaki kule ndlu bokufanele uba kukubo
qala kwaqala apha uNtseleke wabe ubuthathile ubukumkani uNtseleke yewazala bani yena yewazala uBhungane yaqala uBhungane uzele umthimkhulu wesibili noMpangazitha Cembe khona ke ngilungisa bangaba njalo yitsho uzele umthimkhulu wesibili noMpangazitha umthimkhulu wesibili uzele uLanga Balele oqala uzele uLanga Balele lo ebesithetha ngaye ke siqala ngencoko lo ongena eMaritzburg yake uzalwa ngumthimkhulu wesibili yebo uzaxalela ke ngoba esuka umthimkhulu uzafika khona uTatasela uzabona bonke ngobalelayo abazalwa ngubani nguLanga Balele kude kuzoma lo apho na uJohannes unantsinga lapha egqaba uJohannes umzwenkosi okhoyo ngoku sithethayo lo se escort yake lo se escort yabona yabona ke into ayibanga bake ndiyenze le yami research kuyo yonke lento kangithetha ngami ke ngoku into ayibanga ndenze le research mna into yandithinta bandenze research ngokubona indlela amahluba angavani ngayo ongavani ngakumbi ubuthatha abeme ngoba bangumthimkhulu bangabafuna abakade nabo kaMashiya nabo abadibananga kwamthimkhulu kangabazekana abantu ngithetha ngabo yabona abantu bayazekana and xa ungayithetha kubo lonto bayivumba abayamkeli kuba umthimkhulu akananto nokwenza noMashiya yandiva nti uRhadebe akananto nokwenza nomthimkhulu noMashiya njalo sengathi sizizwe ngoku ezahlukeneyo kodwa izala bazithatha into yoba abazalani ndawo qala bangawo mahluko bayayazi loo nto kodwa bazalani ngokunokwabo kuba manje abayiqondi leyo umnombo wabo that's right lento yandenza umdla kuba make ndiphande lento yabona ke lento yandenza umdla ntoni kulento bengithetha ngayo ndithi abantwana bakamthimkhulu ubani uNgcobo noRhadebe nje uzayibona uzawuphuma kuzozibona kazophuma lezikosi bengithetha ngazo apha ngathi bayifundela into yenzekile ayenzekayo bayiqaleni yokuba uNgcobo uthe xa uNgcobo yandithi kuya uzala umnantsinga uzala uDlomo uNgcobo uthe sabe ezekile enenkosikazi kuba uDlomo akazange ukwenza abantwana uNgcobo azeke ngowamahlubi ngalandlela aqala into senziwa ngayo phofu senziwa nangoezinye isizwe kwadinyana kwathiwa apha kumnina wakhe uRhadebe makamenzele uRhadebe uNgcobo abantwana so uDlomo lo uDlomo ngokwe meyo baxa kuhleliwe ekhaya uzalwa nguNgcobo kodwa biological uyise ngibani uRhadebe exactly if you get me now xa uhamba naye ke ngoku ndinatsenga ndishwanketela sort of so bonke abantu besizalo ngithetha ngaso ezaba biologically ngabantwana kabakabani baRhadebe because ubani uNgcobo akanayo iproject uNgcobo you get me ndakufumana njengoba beqalile ngohlobo baqala uliwe because kaloku babekwe into ba isintu sithi xa ngaba umbani uzekile abantwana bazalwa apha ngabakhe yabona akhona into uxexeziwe apha yabona ke uzayibona xa uyifunda okwenza ba saphuma isigqibo ba wena Rhadebe yandisa apha yenza kuba usapho kaNgcobo yabona but ke laa nto afuna kudala kayisenziwa yezwa liqumrhu elithile ayixelwanga esizweni bizabe liqumrhu elithile layenza laa nto yabona abantwana ngaba kabani ngaba kaNgcobo nabo bazakhula futhi beyazi into yobana bangabantu nabaNgcobo exactly yabona so ndiye ndagxilisa kule ndawo yile nto yandinika uba ndiyayibona ke le nto kuba khona amabali enye into eyincaphuka zikala amabali kodwa uRhadebe warhuda emthini wathini kuthukwane yayiva loo nto le yile nto yandenza umdla into yoba uRhadebe ukuthele ngavani noMashiya nomthimkhulu yabona
uzavibala elininzi ngathi ngorhathe mthini waze kwathini funa abantu abavali yabona kakhulu lifuna abavali kama ufumana xa uthatha abakwasiphamla abanye ngoba ngithetha kwabantu engibaziyo kukhona abantu abafana nesifana nesenames zakwasiphamla nantontoni ubona ba nabanye kufanele sikhona nakwamdlazi ndiyazi intontoni bathe bona bakhutshwe beke ngapha kuthiwe nina ningamarhadebe nina yabona ube khona umsansi omkhulu ba nina ningamarhadebe andidibananga nabakwamthimkhulu kodwa losapho lunya kodwa lamahlubi exactly but now ingqambo zanto ba lento mina ngithe ndayifumana abayazi abantu aba basithi banamhlanje kanti ngibona napha kwabadala noba babeyazi ngoba ngikhumbula nje ngithenda kwaba bakhehla ukuthi ngapha noba ndifihlele bandaka ndiyibuza lento ndayifumana ba kukhona into ethanda cha kuba abazithandi into ba hayi man i-wrong into ba umuntu alale nomfazi womuntu banqukuva so ndiyayibona ngoba babebhekisa khona yabona babebhekisa lento umhade bengamfuni abamfuni lento ba walala nomfazi womuntu wazala abantu kodwa bayenza la yakhe omashiya abamosi bayenzala yabona kuqala ezinye kutani zaqala bezihamba amagama ajika abanye ayantoni aziziduko yabona ngokukhona amadlomo athi angamadlomo yabona ke kube khona abantu abangamashiya yaqonda ke bazibize bazithuthi bathini kodwa ndithi kuwe bonke aba bantu aba bazalwa ngumthimkhulu aba umthimkhulu ozala aba yaqonda kodwa ifuna ke ngokuphinde xa ngaba serious uyifune because uzafumana ba ikhona into apha ngenhla ofumana ba umthimkhulu lo uphuma kodlamini uzafumana ke mhlambe awungodlamini awubaziyo isobayile ngudlamini wakuligama yabona kodwa yenda ibamba kule ndawo bendifuna indaba ndiyifuna ba lentiya phakathi kwaRhadebe nomthimkhulu nodlomo ivela insusa ivela phinde yabona ke ide xelele ke ngoxa seyiya ke ngokuthi uyifunda ixela ba uNatsenga lo uNgcobo uthe kuzeka kwakhe inkosikazi yakhe wayezeka emzini apho utata wakhona ngakuthiwa nguHlubi yabona utata walomzi ayizeke utata walomzi kuthiwa nguHlubi kwasetyenziswa lento ekhoyo namhlanje ba xa umfazi efika ekhayeni anikwa igama uthe lo mfazi ke efika apho anikwa igama kwathi igama lakhe nguLamahlubi yabona na uzafumana amahlubi xa lapho eligama lithi Hlubi amahlubi ngaphambili bengabizwa ngalo hlobo bangikhumbula kahle bawuthiwa ngamambo amampembe leliphini igama maninzi khona amagama ebizwa ngabo ngaphambili utheba ompembe ngokhokho bomthimkhulu indlela amahlubi ayebizwa ngayo ngaphambili kuthiwa nganansi ngamambo ngamampembe khona elinye wayebizwa ngalo hlobo uHlubi lo uzoqala mhla uNatsenga uNgcobo wazeka intombi kaHlubi ithe kuthe kufuneka ukwehlulwa abo bantwana bakaRhadebe nabani no kwathiwa aba bakaNgcobo abantwana ngabantwana bakaLamahlubi yabona naye wabuRhadebe naye zala ngapha bakhe ngapha yaqona kwezakhe izindlu kwezakhe izindlu abafazi bakhe kodwa into yavela ke ngoyahamba phambili kwathi nethi kuvela igama aba bantwana bakaNgcobo ngabakaLamahlubi yavela lanto yathatheke yankulu yade ibe ikhona namhlanje yasuka apha into ba bonke aba bantu ngantoni amahlubi eqala kwalohlobo lapho as a beginning okay kwayidini enjalo kodwa ngaphambi koko izoqala lapho yabona yabona le ngomba nje uyibona kana Natsenga le Natsenga le Natsenga uzayibona ke ba naku ke Natsenga ke uNatsenga naye uRhadebe zala bakhe ngapha abantwana yabona nje uzibona manaba abanye bevela ngapha bakaNatsenga baninzi futhi naye izindlu zakhe baninzi that's right baninzi naye izindlu zakhe ngapha yaqona uyiqale kanjalo lento ligama lika Lamahlubi liqala lapho ke naye
Alapho ke ligama ngamahlulu yezinto ke zenza interest ezo ezenza uma mandenze nendawo ndayithatha kuyo le yami i-research yoba lentiyo engaka yoba ufumana ngamahlulu onke apha enye into yandenza umdla futhi yandinceda uba ndibe kwelicala because ngapha ekhaya eMatatiyela ngikhumbula ngiqala ukuzapha eMthatha yokuba nje ndandihamba isikolo ndayamkela into kangifika apha kuthiwa nguRhadebe namo kokwamba ekhaya ndandingayazi into uba sike sithiwa ngoRhadebe kwakudume esiphi la nto uba kuthiwa mthimkhulu wathiwa Bhungane kuthiwa Ntsele isitoko sibizwa ngolaxhobo pha ekhaya akabizwa uRhadebe pha ekhaya yabona amaRhadebe siyabazi bangabanye abantu nje kodwa bangabanye abantu nje hayi ndiqala inyani na kodwa xa sofika kwelicala bayigxininisa le nto ndethi uthi nje uthi utsho uMagadla ndoRhadebe wonke umuntu futhi kuba injalo futhi avela ndayiyekela ndaqonda uba angizobe ndizibhoxisa ngale nto ukuba ndiyicanda ndayiyeka yenye into yandiyenza uba abanye abantu abenge ngawo Mahlubi bangabazi ositha abo bangamaRhadebe bayithatha bayithatha bona bazi kakuhle nje ukuthi okay uqala utshoqala futhi ukhawuleza ubalekise uba hayi ndingumthimkhulu avela amyeke umthimkhulu ya uyawusala utswina wedwa kuba ngathi ucimba uyakuthuka uba uthi usagqiba wena ungangoRhadebe kodwa ngapha eMatatiyela ibe iclean ubona uRhadebe ngapha thina singoBhungane omthimkhulu wecala. That's right kamba ndingazi uba le nto i-confusion yayiphi na ngoba kodwa ufumane uba kukhona into yoba aba bakwamthimkhulu bathi abazengi ngoba abazengi kwaRhadebe bona yabona ndingazi uba yinto entiyo na bangayidibanisa uba lo mntana waRhadebe kakade ngumntana wabo lo abayivezi loo nto. That's right kuvela nje bona kodwa uDlomo bayamzeka uMashiya bayamzeka yabona kodwa uRhadebe abadibananga naye abasondeli lapha uRhadebe. That's right yabona ngizama ukuthi ke nje uyibona ke ngokona hlobo kuba ndijilo mase ngithe uNantsinga pha uNantsinga Bongcebo ayizazi ngithe uNantsinga umthumkhulu wesibini uzalanga ngithe uzele uNantsinga ndithe uzele yena ulanga libalele ya kuba ngithe uNtsele uzele bani uBhungane bani uMpangazitha uBhungane ya Pangazitha indoda estrong ke le yabona uBhungane yazi uBhungane ke into akaziwanga nje benamabala amaninzi banayo indoda estrong belima njengoba uveke kube khona izimbali babulawa ngamatakane kwaze kwathi befuyile ke yonke lonto leyo yabona belima lamula lanjani itakane uBhungane ngoyena andazi kulomagilo ngamatakane ndazi kanjani kodwa umuntu ohlala oyemfundo befuyile wayesemdala ndazi bayevula amatakane bayothini khona ibalala ngayo elinjalo nje kodwa noba yovula amatakane aphume galopa amgila ahamba phezulu kwakhe amgila hamba phezulu kwakhe abhubhela khona nje la angilazi balibhalwanga story yensipho libale njalo yabona uMpangazitha naye yayilela xesha lemfazwe uMpangazitha kaloku yena nje uMpangazitha kaloku yena ufika ngelo xesha sesiqala imfazwe ezi yabona kodwa ebaleke lapha ufuna uyicaphela uba ngabe ufunda incwadi ngaphandle bungafumana incwadi yathi be different ayikho into ethi amahluba kaXabala namaZulu ayikho kule information endinayo ayikho into ethi kanti kwinto ezininzi kwakuthi namaxa mhlambe bona befuna uXabana aphinda amaZulu babancede balamlana okay bokusetyenziswa ayikho imfazwe kule yami information nayo apha kwakhona ukuzondana ayikho kusetyenziswana nje akusetyenziswana njengazizwe ezakheleneyo. That's right into ayibanga masetyenziswana ba amahlaba ayeguda amahluba beyezeni yenye into ayeyazi gqitha uzafumana ba nolonga libalelo zakuxelwa ngaye bawufumana kwalapha encwadini ba kwakuba khona amaxesha ba inkungu ifike nje imsitha nangaxesha selonda belungu wabe kuthi kakubi nje inkungu kuvela inkungu imsitha abelungu bangakwazi ba bakhawuleza bamfumana yabona babe gutha phezulu so meaning kuba namaZulu ngoku ayincedakala
Incedakala, that's right, that's right. Xa ngabe imfazwe nawo. Yeah, that's right. Incedakala, that's right, because ubuya ukubhungana bafumana ubhungana ba khosi wakhe ustrong gqithi. Strong. Ngulo kuthiwa wawuneziyendane ezithile. Yabona into yaqela uzafuna into zinjalo, that's right, strong. Ndayiva loo nto yeah. Yabona strong umkhosi wakhe. Strong. Kama umkhosi wakhe strong wafumana ba kwabanye kwabanye bamazulu abanye babetrainwa pha emahlubini. For instance ikhona lento ikhona incwadi zamazulu uba unantsi ngalo uthiwa ngubani lo wamazulu ugodongwana ngubani igama lakhe lenyele Dingiswayo watrainwa apha. Okay. Ezobe kumkani uDingiswayo watrainwa apha uDingiswayo wabuya sele netraining wafike ke ngokwakhokela imikhosi yakho kwapha strong kakhulu ke ngoku training ezofundisa oshaka nje sesuka apha yena. That's right, yeah. That's right. Training wayifumene apha emahlubini. Ininzi into ekwimbali yamahlube usabantu. Ininzi yabona ke ngoku into ke ngoku uzafike ngoku kunika umdla ile kuba njengokuba nezincwadi zingafumaneki nje abayilungu kula proclamation mabenzile bathi masibhenisho kwa into edibene nembali yamahlube. Yabona kungafumaneki kwani kwathiwa eyabo inantsinga ikingship it must be abolished engabikho yabona yonke lento kusenjena it must be abolished, it must not exist, it must be abolished atsho mangezi. Yabona xa usawuhamba naye ke ngokuhamba naye ngenxa yepolitiki ufumana ba la mihlaba yabo njengoba bayithatha amangezi asityebisela wona ngokwawo xa sebedibene ngoko ne-present ruling kwa abanye pha kwaZulu ngeyami observation awanqwenela amahlube mawaphathe kuba amazulu azigabisa ngento uba wona awafani nezinye inhlanga zalapha eMzantsi because they've got one king ephethe umbrella yazo zonke izizwe zaseNatal. Ayifani nalapho ufumana ba kuthiwa nalo nguking but they've got one king. So that's why ke ngokisappresswa lena indlu. My suspicion into uba abelungu indawo uqala bayazi uba ngaba ikingship yamahlube iyatwa state izafuna loo nto uba kubuyiselwe nemihlaba yabo. Ithetha ke loo nto xa ubuyiselwe nemihlaba eminye imihlaba ngokwale meko ekhoyo ngoku yolawulo iphantsi kwazwelithini. And angabe uzwelithini uzawafekteka kangako but abantu abazaafekteka ngabo bona balima kula mihlaba abelungu abayithatha kuba nyane xa ngabusuka eMaritzburg ukuphuka uyeMtshezi uLady Smith manintsi amaplaza athethwa ngabantu. Exactly, that's right. Yaqonda exactly. Yabona so umhlaba amahlube wonke lo papa. That's xa kuya la nto restitution ithi bazaba khona imihlaba ebeninzi afude ngibuyele emahlubeni iyafekte ke ngoku the treasure amangisa ahleli kuyo ayithathi la yenze yawo. That's what I highly suspect. Abanakhawuleza bavuma. So into bazawenza bazamncedisa aba bakwaZulu into ba kumkani mayibenye because abantu bakwaZulu ababahluphi ngato. For instance bokuhambe nje bangabe na history yakho ujonga for instance ngidla ngokutsho ndithi uba ujonga for instance ujonga iTranskei ngendlela into zenzeka ngayo uye ungene eNatal. iTranskei nje bakhona iNational Road yona iTranskei iNational Road nedolobakana zakhona ziphahlwe zilali. Ubuya eNatal uhamba nehistory yaseNatal uzofumana uba kulaa nto yolungu beyenza yokulima nomoba bathini abantu abamnyama babekwa kwiindawo ezithile iindawana ezikhona yezi kuthiwa zii-reserves noba zibizwe ngolo hlobo but historically zii-reserves apho uqonda uba abantu mawungabatyhali bonke bajolisa phaa bagcine apha abanye ukuze xa ubafuna for work ubafumane kufutshane bavume futhi because ubagcinisile nakule ndawo nabayayazi uba usenokubagxotha nanini ingafuni ubagxotha. Uyabona iNatal is full of reserves apho kuzathiwa abantu kuyalinywa ngulunye umoba nguyisana
yabona ngabalanda nje abanye kodwa unabantu oshola ngabo abahleli bekufutshane apha wena utraverse ubheke eGolodi uhamba nje ufumana ilanje ngabila ndithi inqabe kakhulu futhi ngapha sicela xa sogqitha ngoku xa soya ngapha kwaZulu kodwa hayi so ucima indawo ethi nabantu babeyipi apha indawo engahlalwanga nje ngabantu is because amabhulu ngakumba amangesi bakalo iNatala le indawo yamangesi Natala njengoba uva for instance yabona uba uzawufunda unansi ngadlala incwadi uBen Pine uzafuna aba lamangesi la ubuthatha oDurban abakhelwe ngoDurban banibani ubuthatha unansi ngaba unansi ngoPine Town bathelwe ngoPine yabona ababephethe ngoko uPeter Maritz bonke aba ya ngamabhulu ke la kufika kwawo kufika kwawo yeah that's right kufika kwawo because nothing Maritzburg yayikomkhulu kaDingane yaqonda lapho babethela khona apha uDingane yaqonda ngafika khona uToflias ntonto amangesi kanti ke ndawo amanye ezinantsinga ezimagistrate ephethe pha apha eNatala nansi ngoDurban nje uba uPine abo Pine Town ongoPine uDurban khona umlungu wayeDurban tonto njalo uBenjamin Durban andiyakhumbula that's right so ngizama ukuthi nje ndiunika nje ke lo preview but into ezathi ke ngoku ukutyabisela ba when you get these books wona kabi uyawufunda ukuthi unantsenge ifuna kanomdla because uzathi ufunda noba ngeke encwane ufumana ba ngale ndlela kabhale ngayo ufumana ba uthi uqala nje ube kulahleka ufuna uhlemane uyibeka uphinde uzikhumbuze apha bekethini wazi ukuyiqhakamsha lapha napha buyibeka apha into akayishiye ayotshona kwenye indawo aphinda abuyele kuyo so umuntu ayingxamele ayithi chu nje kamandi ayilandele that's right but mina nje kunika nje preview yoba obowazi ba njoba singa abona ihlubela elapha noba leliphi na ilikokwalo liseNatal apha likhona okwachitha abanye abantu babayiphazama bathi sachithwa ngamaZulu ayikhona ayingawo angamaZulu angatyholwa amaZulu ayingawo ngaphandle bangabi khona incwadi ke thetha ke different than le information nandinayo ngamangesi abona abantu angawo namabhulu ngamangesi abantu abachitha amahlubi pha ngoba kuthiwa amahlubi ayadelela waphula afuna in fact awafuna ukuphatheka wafuna ukuphathwa kuba ke phofu ikumkani yiyo ephetheyo ayinakwazi into yobana iphinde iphathwe ngoku iphethe that's kodwa kwacaba ngala xesha ke abelungu abona abantu abazawuphatha apha ngabo akho muntu omnyama ozawuphatha angabhatala itax angarhafi angathini bekhona bephethe funeka yonke into uyenze ngokwe-order yabo kwaliwa ke kwayilonto ke sabo ukuthi ke lo history njalo asala kabafana basala kuba abantu ngexesha bafi bonke kodwa inkoliso yawo mahluba aphuma ke nje bangisonto ajole nansingene lesuthu nje bantu kazovela abanye ngeStaxpret nenansinga neShell abanye bakhweza bathi landa semqwasho kuthiwa igama la namqwasho igama landa kwento naba abanye ngaba basebenza inansini benza confident aba basemqwasho ngithi bana confident abayenza abasemqwasho ba khona lamthandazo wabo abantu bapha into la zomqwasho khona mthandazo bawenza into ba xa the uYehova obasindisa bona bawuhlala abantu bathi ngaba ngicaba babhuti becala lecawa engandiyakhumbula loo nto yes ngabo bawela namanye amangesi bewelela ntozana bewela ngapha kopeti exactly that's right yeah that's right that's baba nesikhumbuzo zandazo basasenza kodwa khona isikhumbuzo bedla kubasenze yeli bokukhumbula unyina iconvenant abathi bayenza xa bethandaza ba kuba bezawuthi bathini babulele into bawuhlala lonto beyenza ebomini babo so dada yazi kwenye indawo kwayiveza enenza nibe nomdla kakhulu le ekalizwi uluvo lwakho luthini ngokufika kalizwi apha kwizizwe zabantu abamnyama nendima ezidlalile kulamaxesha especially esithatha ngawo ulwisi mina ngokweyam imbono that was God's mission bulizwi bakabe khona all over
all over the world. Into kuyo abantu bakalwizwi beze naye ulwizwi kakuhle. Kodwa ebuzeni kwabo ngenxa yeproblem abasebezithe for C uza ulizwi apha ehamba enenye iagenda yarhwebo. Because xa befika ulizwi ufika ulizwi eze kodwa ulizwi xa kesiza abantu bakwalizwi beza bethwe company intoni ngamajoni. Akahambi yedwa. Le accompaniment abanayo amajoni ithi bezoprotect. But at the end of the day, if you look into it, it's not protection. It's usurping what we have engaba good. Because kuzathi ngekudala nje kuba nizama ukuthi banibethe. Ukunibetha kwenu they take over. Yabona? Xa bethi take over baza take over immediately manilawule. Yabona? Sebelungise yonke into ngo. Because amajoni nanka lapha yonke into lapha. That's right. Xa ungayisa kwenye indawo yafumana ba ulwizwi noba ufihliwe uyipart and parcel ka colonization. A good method yokuba xa uzawungena umuntu uthatha into yakhe umze kakuhle ukuthi ungathi si-strategy sokusicolonizer esisizwe bangazi besijonge ngokuba usuza uthi uzoloba ufuna uthatha into ndifuna okanye ufuna uthatha into zami yithi ngizokulungisa ngizokwenza bhetele. Yisi kodwa wazi kakuhle uba wena eyakho injongo ingapha kwabhetele. Yabona? So basibetha ngohlobo ngingathola njani? Yabona lento ukuthi ke lanto kalisi is God's will at times is because uba ngake usengelebela incwadi yayithini khona yabona for instance kukhona amagama mangapi ubuthatha masithathe i-approaches ithini i-approach yamangesi ngebela amagama i-approach yamangesi make sithi ke nayo like others i-colonization but ingesi licolonizela into yoba wazi nje a little bit yoba for i-benefit yengesi ukwazi wena ukukhokela bakowenu. Yabona? Uzoya kunantsi ngakumFrance umFrance yena ukulungiselela into yoba wazi uthi apha kwakwazini kwakho akakwazi nokuginya kwayena umFrance. Yabona? Why ndisitsho amangesi uba wenza lento yakho kwabo wawungaya amangesini akufundisa uyava le akufundise nolawulo administration but you are not going to be the part of yamangesi ufuneka uphinde ugoduke ubuye lokokwenu uyothini uyokwenza lento bakuthumela uqokelela itax uthini ube agent ube agent yabo. Yabona? But bangabe ubheka eFrance babenayo kweyabo inantsinga i-ideology yoba they can assimilate you ubu-performer up to the standards sase-French you would even now become a citizen of France. Ilento nangoku kugcwele abantu abamnyama abanintsipha elantuzini. You would become a citizen of France. Uba ngabe ungaba good ufunde you would become even a political person in France or a minister in France or a prime minister in France. You know? I-approach yabo they had an approach of assimilation. Now uba uthe walunga bakufundisa language walunga they can stay with you. Yabona? Baza ngendlela. Now uba uthatha inantsinga for instance uthatha iPortugal. Portugal ngabantu ba uyaqaphela basiphethe apha. Portugal ifundise ukusebenza i-dexterity ngatsho. Ifundise ukusebenzisa intoni izandla. Uba baqaphela abantu yabona futhi uba ngabe ezazi countries ezicolonized yiPortugal intoni? Mozambique, Angola. I-Angola. Esithathu intoni? Ngaphayana angathi South America anti Brazil.
sengisho kweza la South Africa kodwa iAngola Mozambique sizo zombili because uDRC lo iBelgium yeah that's right but bayababona abantu abangikwesikhandithela ngaso bangilibalanga enye ba good ekusebenzini inatsinga amangesi into ayisebenzele into ba akufaka intamba abazohle bani ukhumsha isilungu esingakuziphelelanga awuzuya ndawo uyabona asa kugcina amangesi akunika nje short distance ufuma kubambe kuloo ndawo ungadluli yabona so long as uzoba agent yabo ento abaqonda ngoba bona bangabantu abazidla ngempucuko abaqonda ngobayenza baza kufundisa yona yokuba ube intoni ube minister of religion and what next a teacher yabona ke bakugqibila yabona bakubeka endaweni ke ehlaqethi phofu nakwezo zinto naxa uthiwa uyateacher baza kuxelela into yobana zintoni ofanele uzifundise kanti inatsinga isilaphi kubo kanti bazawuza nayo bakunika kubo yaqona yoba mawuhambe ngohlobo yaqona health ke nangoku wafumana uba sokude kuzophela nje izolo umuntu uqala wayetitshala wayinxiba itie from Monday to Sunday because why Sunday kufuneka iyephi ecaweni and ititsha indawuqala mangithathe ngohloba ngela xesha kungamangesi izikolo ziphansi kwemissions kwemissionaries uba ngaba uzawuqeshwa wafanele wazi ba uzaba ngutitshala kuba kufuneka ukwenza isermons apha eNatsingana esikolo iBhayibhile ayitishwa nasezikolweni ngalo bona xa uvula ekseni uqalwa ngaloo nto that's right so kufuneka ube ngumuntu kwelicala oqonda ngoba uzawufumaneka usebenze kunjalo nje uyaqonda uba ngaba akakho umfundisi ukhona ngutitshala kufuneka iservice sermon yoqhutywa nguwe uyaqonda kaloku so ziyahambiselana zonke izinto ezi iphathi strategy sabo that's right kamba yayide loo nto yane-element endingathi yayingathandeki kodwa yayisenzeka ufumane uba ngaba mhlambe isikolo ezikhona apha kulaa ndawo yenu zeze-missionaries zase-Methodist possibility uba ngaba wena awungo-Methodist uyititshala ngaphantsi ungasifumani isikolo uzasifumana uba ngaba uzawuthini uzawuthi uhambisane nale mfuno yalapha eMethodist okay yayivela nditsho ungezine yakho wena uzawufuneka wenze le nto yasesikolo salapha esibhilonga eWisile wenza into zalapha eWisile okanye uba ngabe uyazifuna isikolo uthi ufika nje ukuthi hayi i-affiliation yakho ilapha eWisile yabona so ngamanye amazwi ke ngoku uLizwi xa ngaba eze ngolhlobo eze ngalo wayize ngenjongo zobana bazoshabalalisa abantu kuba kaloku naka amajoni akhona naye bayasicolonize ngapha nankulizwi usetyenziswa ezindlela yongena ukuthi mna not necessarily ufuna ukuthi ngokwaYehova wakuzokhanyiselwa iAfrika but in the course of that there was a human element of greed and so forth yabona because kanyani bangakuthathi kule ndawo ba njoba abantu befika abantu bakalizwi xa befika behamba netitshala ukhanya lwazawufika nini yabona babantu bakalizwi befika nje bafamba netitshala baphinde baba xa besebefike apha bafundisa abanye abantu kwalapha ukhanya leza lantoni leza nolizwi ngoba kuthini kutitshwa yabona bungakuyithathe kakuhle afumana abantu bakubethu uqala ngikhumbule ngapha ukuthi into yoba abantu abaninzi otata nokusukela kotata omkhulu kangapha ngakumbi apha kotata ukuze bayamkele into yoba siye esikolweni sithi kufunda nathi ngalo xesha kuthiwa sifundela nje uba ze sikwazi bakasifike eRhawutini eNezimines sikwazi ukubhala ileta ngenxa uba kubetheke bona uba xa befika phaya bafike mhlambe badibana nabanye kwezinye indawo abanesikolwana sabo okanye omnye osuka kulalali yenu onesikolo athi ke xa efuna ukubhala ko asikambhalela indaba akazithandayo angazibhali ezitata bekezitsho imkhana ke ngokulento yaqonda bayiqonda noxa ke kufika apha kwaba baba abantwana basithi noko makaye eRhawutini eSmine ekwazi ukubhala ba abantu bokuthi banganamhla kulento yesikolo because babefuyile benento zabo into benifuna ukuza kuyo kwakhona into bana ngelixesha pamba afike uLizwi
ubutyebi njengosisituna ubana bokulinywa kukho inkomo Exactly. abantu bakuthi singekho nesidingo sobana yophangela That's kuba right. xa ngaba zi-100 inkomo intsimi zininzi nazo zigcwele Exactly. financially free ngamanye amagama Exactly. You're independent. u-independent so asikho isidingo sobana uthi uyophangela Hayi nento zakho yonke. You're self-sufficient. exactly xa ngabe ufuna ukwenza into udingisa inkomo ezimbini apha That's uqhubeke right. lokhu unoyenza. Uyananiselana sikuthi makuthatha le ufuna intwethile bakuwe. Eh, Yaqona? Into ongenayo uyayibhatalisa nomnye umuntu ukuze ube nayo. xa ufika ngoku amangezi bayitshintsha yonke loo nto Ayitshintsha bayitshintsha isystem indawo qala bayitshintshiswa into ba ukukhumula nento zikanantsi engazikangibani nomfo lo kanonqawo sengibala ndamlungu George Gray. George Gray Yabona? yabona George Gray noba inyani lento bulonqawo wathi waqoka wathi makusiwe makubulawe wathini wathi ubulawa inkomo kuthiwa ngabula inkomo etshisa amasimi yonke loo nto abelungu bazawuva ke ndicinga uba ngabe lento andazi mna yona ibhaliwe kuyibhalwe ngabelungu kodwa ndicinga uba uba laa nto yayiyitrick uba lona nqa usebusiness bemtyhunile uba makathethe le nto ingelo lawulo angafuni laa nto uba ilulawulo uba nje wayelungisiwe wapreparwa somehow or other ngumntu olicule uba makathethe le nto ingekhoyo because laa nto sasesegrange indlela into wayebanga bayenze kuba abantu babengafuni ne-tax uyabona babengafuni abantu ukubhatala i-tax so waqonda uba yabona usegeorge Gray le nto uthi inoba khona umuntu wayethengiwe uba bakathe balamba bazayibhatala i-tax uba bazaya emsebenzini and ngelo xesha it was the beginning yokuvela kwe-mines phaa ku-1850s 60s yeah now xa kuvela ezi mine azinabo abantu bokumayinisha wonke umntu self-sufficient apha self-sufficient nakwacaba istrategy masisetyenziswa ukuze abantu bayomanisha makufakwe itax now abantu ke ngoku abazimiselanga ukuthengisa imfuyo yabo bayithanda yaqonda kamaqala abantu babethi xa beya kwento zemayini njengoba uve kuqala kuthethwa kukhona u6 months xa bebethetha ke 6 months ke lo 9 months 12 months yeah babeyela nje bazofuna le mali yomlungu yokurhafela impahla yabo yabona but emlungwini yayi opportunity ba xa kwakufumana ilabor yokwemba ntoni imines yeah because abantu ba self sufficient ukuze abantu bakwazi ufumaneka balambisa make them suffer abantu banebhongo bayazidla baphinde bayibona uba bayazidla ngento zabo abafuni uba bangazithengisela nje urhafu yabona so uyabona yayindlela le nto political as you know uba ngaba ufuna ukulawula abantu suppress them in fact ufuna ukuyiqala xa abantu bafuna ubaphatha ubaphathe ufuna ukuqala ubaxuthe culture yabo take away the culture yaba izokuphela uba strong bangazazi that's what ke mina ntsingake and ngifike le nto yamfluence kakhulu ngabamphulu na ufika kwakho yabona hey kinzima le nto tata thatha ya culture because ubuthatha le nantsinga ulwisi longithetha ngaye ubona ungakufumana ufuna ukufunda inantsinga incwadi ezithile zalapha eAfrika ufumana baba eAfrika kukhona indawo ngokwenhlalo ngokwetraditions zaseAfrika nalapha kwendawo zibesenziwa kubafika for instance bokuthi nje bakufika ixesha ngoku okay sekuJulayi kuyavunwa ngoku kodwa bazafuna phamba kuvunwe kuyokwenziwa iceremony ethile yokuvulelwa makuvunwe yaqonda kwalapha eAfrika ke zikhona inhlanga bezithi ufumana ba zithi zine god kanye abanye bathi goddess igoddess yemvula igoddess yesivuno igoddess yantontoni yaqonda besibhedeshe into zabe sazi into ethile ilawulwa igoddess ethile indlela beyekholwa ngayo yaqonda bona mangesi ke afike zonto ke azichishisa kodwa lento nje apho lento le ine mission kaYehova ngohlobo lokuba
kuzo zonke ezi traditions zethu indlela ebesiphethene ngayo ibibhlungu yabona kulungile kuzathi abantu xa bephethene ngento yabo right yabona yaqonda masikuziva into yaseAfrika ba kuthiwa xa onile wathi bathi unqumla ungalo right ya yabona bawenze offense clean kuthiwa yabona ukuze ungabi uphinda unqumla ungalo le yabona yona ke ndandiyibona mina ibabhlungu ndiyibona leyo ibabhlungu yile yayaffecta omama eyoba kuthiwe unkosikazi uba ngabo kwazala abantwana ababini kuthiwa no basayibiza ngalu ka umamele nansi ento kuthiwa abomination you can't man akho umuntu ongasala abantu ababini sometimes hayi ithe yabona le ithethi ba umhlo ikhona ithemba lento is an omen of something. I don't understand the concept yes twins eziba ngaba ithi ngalight up light no ngalight ayikho abona lento ayikho ke lento yabona ke le into awula yabona iwest ke ngoba bathathu yayithemba khona disaster zakwenzeka now umama has got to choose uba ngomphi kwabantwana afuna makasale yabona ngathi bathi abomination bathi ngomphi lo ofumkhetayo kwabantwana abana uphila bonke kuthiwa yabona ke lento le ithetha khona into ezakwenzeka ngabona uphila babe bacinga akho umuntu ongenza abantwana ababini ngexesha elinye ayikho lona thibe ikhona nje lento ezakwenzeka embi funeka kuthini khetha umnyabulawe lo lento nje ke at the same time kube khona ke le mission kaYehova izithe zifike missionaries zathandaza samuthi ayikho lento ayenzeka uthando kaThixo liyenzeka so ukhona ubulungisa abaze nabo exactly that's right kukhona ngone ezinye izinto ebebe lento nje kuyazinto kasenzeka lento abangemva bona bebeze kakuhle kodwa kuzofuneka beze nje ngabefundisi ne-assistants zenantseni ze-state sakokwabo yaqonda i-state sona lapha ngemva sineyayo imission njengoba benale bona bethunywa ngayo but i-government le ineyayo imission yo yaqonda into eyizoqala lo mfundisi lo yaqonda hayi bayiza protect yaqonda but yona inenye imission esakufika pha yaqonda ye-trade ejongana ne-trade nomhlaba nenkomo yonke economic structure yababantu that's right yes that's right yabona ngakumbi ezanto baziqondayo ba kwela lizwe lakho ukhona le into nale bayayifuna izabatyebisa yabona and wayebona lisukela kudala ngelaxesha befika apha aba abanye ngibani lo wafika wayotshona eIndia kwamandi mhlaba afumana izispice eIndia yabona Vasco da Gama ba that's right yeah yabona baqoma ke yafuneka bahlala kwendawo ba i-trade yavuma yabona bemanda abo South Africa bafumana igolide yabona diamonds apha yonke into ubutyebi nje babona bona diamonds yena ethi bad ba yayihlala iziphuphumela nje pha eNantsingeni Nantsingeni ngapha koKimbali sebesimba nje ngathi diamond into okudiba uyakulala uthi alluvial tontoni yayenyama athe lahle lezigqengqekela yona but ke ngoba babona ba abazuphela kule qengqeka ikhona apho bembe iseninzi apho suka khona banale besithetha ngayo kalanga libalele abantu bakhe ezibhama besebenza ngapha eNantsingeni eKimbali bathi kabe bhatalwa babhatalwe ngazo ezibabe nazo ezibhamezi ya ezibhamezi senze ba amangesa akazithanda ba abantu bakalanga libalele babe nesibhamu uthi makazi end over ale uthi makabethe usila konto yabona ngoyithatha ke lanto jonga into enziwa ngaba imasakhe yenziwa ngamangesa apha abangesa abulala abathu babulala into enye yoba bafike apha kumba ndazi kuze indawo eSouth Africa bafike kukhona abantu abaphucuke anothi kuphucuka kodwa kuwo kuphucuka abadvance ngomhlobo abatwa yabona thina ngakude sibiza bathi sifana ne-fair game yabona kuba wena usabuza uphethe into ngomkhonto umlungu akujonga nje ubaba ngoku umntu wena and ine poison ubani uza kubetha
Gamba kwaXhoba abatho mabakhawulezisa ukubulawa because they are dangerous. Because eyomntu ayifuneki ithi ingene. Iyabona kuyathi nje kwindawo enobomi. Chip. You're gone. Gqibile. Kodwa bafanele gqitha man. Thelba ingaphezulu kwimbumbulu ke ngoyona. Hayi imbumbulu ngakuchithiza bethu phela. Yabona kuyathi nje yabetha endaweni negazi leyo yomntwa uyahamba wena. And okwesibini into iyacashukela uba umntwa ufika adumbile la game la nyamazana uba yeyiphina ayidumbile ngepoison aphinde then thereafter ade reverse the poison no yabona ke aba uzafuna ngapha hayi nokuthi sasibetha xa banono hayi no kubetha abantu ba harmless ngamanye amagama othina aba very harmless you see into yaziyo nje wena uyisa uyinkungu nje akufu phelele apha yabona yabona umuntu amane yabona kubeka umuntu ubethe ngapha indawo qala umuntu eze maximum lento yabo namhlanje kuthethwe nganansini ento zabe ezimanagement into kazibizwana sniper yeah that's right umuntu yabona ngapha kwazindlu uba ubukwa italo lomuntu abani ufika nqanqazela lizayofika kuwe man ngixale lathi chinja yabona ke lathi nje city lathi banendawo nje negazi kungela lanto yalo qethi ngakubaleke nje kodwa ngamhlanje ngawe ufika edolobheni yawa yabona phelele ngawo so bona ba aba yingozi aba masebagqile very dangerous bokhawuleza banento yabona thi lento thina siyifair game ezinto silwa ngazo sebadlula kuzo bayazazi yaqona leyo umuntu abayazi ukuyithatha abudaba futhi abayazi uma bangayenza yazwa umuntu ayedwa qa bulala nje umuntu ayinansi ngenyamazi noba yeyiphi yabona kuba kuyibulala phela ngafaka linye into ayikho yeah akwazi ba ayithe la reverse ya kodwa wena bongakuyithatha uyihle uzawufa wena kuba awazange ureverse okay that's right uzawufa bungakumphazamisa abaleke kayishiye kuyithatha uzuthi lawo yayidla uzabaza abantu yabona yiyo ke lento nangoke bababulala qhitha abantu yabasindile kuba uThixo ke kuhlele khona kodwa ngabonye abantu abengabafune abo ngenxa yale invention babenayo abengafuni hey kusuka kude exactly yabona ukuthi kwayibona ngabona soyibona ngohamba nawe ibona injongo ubona ba noba kungavela kweliphi icala ba njoba nathi ke bengakabe bafika belungu sasihleli sisilwa yoba ulizwi angafiki noma uhamba ke lento ezirong ngokuzawuthekana because uChaka la for instance iSouth Africa wayiphansi wayifuna yonke uChaka uzophazanyiswa enye into yamphazamisa waphazanyiswa lijoni lakhe elikhulu umzilikazi ba umzilikazi into yamphazamisa ngayo naye umzilikazi kwavela into yavela kuye because njoba ayethi umzilikazi lake ephumile ebethe ezizwe abuye neluthi kwaba khona ityela apho akazange ayise iluthi kuChaka and ke inalsinga ke inhlola zikaChaka zacaba zivile nje zamxelele izithebele zimxelele nezikamzilikazi kanti naziqondile sokuxheliwe phaya yoba njengoba sibethe abantu ngapha sabuya nezinto asesiqedisana nezinye izinto yabavela baqonda banga isukile inkatazo wavela baqonda ba umzilikazi engakaphakama uChaka makasicithe uba waphakama kuzoba ingxaki ngenkulu waqonda ba engakafiki nje uChaka mandimke apha masisuke kulomhlaba ya wemka uthatha imkhosi yakhe wemka wabheka transfer zoba kuyive history ukuthi transfer ngenye imini yakhe abaligazi nje kungaxesha ke lampi yakhe eninzi idudulwa ngabelungu elagazi lisuka kwabantu bakaba abadudulu bawe lapha emanzini selide mnansi ngale World River nje beligazi ubaleka abantu baleka uChaka benadala yabona
then ke ngobe khona into ethi wathi noChaka hayi wathi nomsindo njalo andazi lento yambamba uChaka wathi masimiyeke kodwa into xa uya naye kwezincwadi zingabhalwanga amabala angabhalwanga yokuba waqonda uChaka nginakhawuleza ndinantsingele le ndoda le ndihlasela istrong uyayazi uyayazi ndiyawufela ndiyeke mandiyeke ihambe iyawusimela napha khona because uNantsinga kaloku wayi-admiral whatever kaNantsinga wayinto omkhulu kaNantsinga kaShaka ngizama ukuthi ke njengoba nathi kakade yabona funa sithenga umzilikazi ulwile nje uba umzilikazi ulwe apha ambetha amabhulu wangena eNantsinga wangena eZimbabwe yabona intoni la ndawo kahle kuthiwa into ngayibizwa pha Bulawayo Bulawayo amazulu onke la Bulawayo yeah that's right Bulawayo besuka afana ukucinga ke nensuku ezithathwayo ba awucinga uyaqonda uyaqonda xa uya Johannesburg usuka ucinga lo mgama uyaqonda usuka Johannesburg uyahamba uthatha 8 hours ubheke Johannesburg uqhuba ngesipidi esiphezulu now ikafana icinga yabona into ufuna ukuyicingisa kahle kafana icinga ngala xesha ba imilambo engena bridges njengoba smooth njengoku njengoba sowusayila njengoku there were no bridges kuzizilwanyana kwenile lapha kwene khona kuyana kuthini yabona kafana ucinga nje ba kulento yakho lokho uhamba nabantu bakho nezonto ngizabona lento mina into iyede at God's mission ba sengizama ukuthi noba yayingenzeka ngalahlobo sasizawuthini thina because kwathina sisodwa ngenxa yokufuna imihlaba yoba nje basasifuyile nje uva kuthethwa nganto ezinomadic siyahlala apha kale ndawo siyibona manje ayisasincedi nganto sithuma abantu ngabe baqonda ba ngapha ngaba njani baqonda ne-strength basinjani ngoba funa sibethe abantu ba basifuna la ndawo kalo ngabona angisiyayibona le ndawo iyaphelelwa ngoku le yise yabona uChaka naye nje baye abantu abaninzi seke bathathile nje wayefuna ukuhla ezingezantsi yabona afumana umhlaba nangapha that's right ngithi abantu abaninzi bonke ngaba sebephansi kwakhe kwelaqala yabona wayefuna ukuhla ngokwezengezantsi phofu esesondele yena kuba amamponomise ufakile umkhonto wakhe phaya that's right bese ebesesondele amabhaca yonke leke ngokuza bese kasondele yabona ukuthi ke ngexesha kuliwa esondele ufumana nani ngonihle lapha angaba nanevano kwanivani nanokwenu apha ngenxa resources ngqongophela zingqongophela yise uyafumana bakawahamba na ulizwi uyawanceda because uzawufumana ba uthe kusakuba nzima inkosi ezininzi nyani zathi sayabacela abantu bakolizwi nomuntu noma indawo yakhe bingenayo umuntu kwalizwi imcelo makeze azobathandazela azama ukubatshintsha indlela yokwenza nokucinga yabona bakhuphe kulaa ngqondo yemfazwe that's right kuba ngela xesha yonke into nje umkhonto ohlala kufutshane that's wabona futhi uba uthatha leyaseNatala lekaChaka uChaka njobe efa engananzala nje is because uChaka sekebulawa ngabantu akwabo nje ubulewe ngenxa yodade wabo ewathi yabona uChaka ngena indawo apha komkhulu lapha ungena ngenxa yobe ngumntana wangaphandle salwa apha yabona lento uChaka uzalwa ngisenza ngakhona emzalela le mathafeni but uChaka ukhule strong ngapha ufuna ukuthi uyabanga ukuthi nawe ke manje ikhaya kulapha yabona uthi akhaya kulapha ndimdala kwaba baqonda aba balendlu ba hey ngosekephethe uChaka ba hey etrainwe kabuhle waNantsinga wachiza into emikhonto emide wathi indoda mayisonda kwenye indoda makuhambiyana yeke ulikiza igibisa lipha mayiya kuyo ngqo ibekufutshane ya
Mamyona wangamuntu ngambiza mhlawumbe nowanga-anti wakhe ke wapha waqomba no waplana uChaka bangabulawa into abanguChaka wabulawa enye into bangoku uChaka into akahlupha ngayo awuChaka kenzanga nto aba bantu bakhe bamnqongileyo uyaqonda kulula basingabulawa bangaka kube khona omnye oyapha athi hey mhlekazi ubantu bani baba nansi bahleke ukubulala yabona yabona bahlele nje okanye umuntu osiyadakade ya ibe ngekho wayilondo kodwa aba bamnqongileyo xa bachilo abangqongi bachiba ubani lo mhlekazi ngathi bathi uyadakada ubani nathi bena balala kuthi wabulalana obadakade yabona kuba ngoku nje wayese ubukhosi wayibambile kodwa ngoku yasekhona noba kunendawo ungazi kahle akakwazi na uba ahlulele kokuhle nengokuhle because unekhala lesihlalo esakhe yabona kade wonke umuntu wahlenywa nje ba hey ngathi khona bavukelana kundlela siba internet kwazi angithi kaloku ugcwalisa abezizwe kudibena apha yaqona so ke ngo ayisengaba abantu bakhe yedwa naye okwakhe so akazi uqonda abantu abahlele apha bonganelisekanga nabafuna ukuthi nansi ngakumbhukuqa kuba uninzi labo abezanga kumandi kwabona aba balapha abahlalanga kumandi aba bantu waplanwa into ba ama babulawa apha endlini no ngeke kuba ngoba kwacaba lawo balapha ekhaya bayaqonda bazawubulawa uba naku wakhona nje umuntu kwabanuka wathi ungathi ubani ufuna ukuthi yo kwakwa into ephethe wamsusa waplanwa apha kokwabo lo ungakasuki into ephethe ngeke bokwathi bathi ngakasaphila ngandlela kwalento ukubulala lapha kuyisingathi ngoku bathi basekela gamidla ngasengathi ngathi uneqongo ukubulala sengathi uyayinjola lento kubula makasusu bamsusa so ngizama ukuthi nje bakunqola ba xa sasijalo for instance naye ngathi yabona for instance abantu abaninzi into abanye abantu babulala ngohloba likhona ixesha wawukaphili wagula ikuChaka bethi yabona kuba ngabe uthe waya kwabantu bakhe abakhwitsi bakhe wathi mabalawule basho ecaleni abalawula lento beke efana mayimanjalo izinto asenze ngalohlobo bayafa apha ntombi yaphoswa pha bazodloza intaka zezulu inyoni zidlala inyoni zofumana nansi ofumana isapho so ke ngoku wathi xa befika belungu waba naye le ndawo noxa wayesilwa nabo nje naye to some extent yiko bahloniphe because kwacaba isigulo akanaso njengoba benamayeza amaninzi nje akancedakala bafike bamnceda belungu wabona uba ikhona into yona wafika qombe impilo yafuna ngibacenga banancedo abantu chiza banalo apho yaqona kuba kwesiza kokwabo uncamile kwenziwa yonke into lento ayivumi kuba nawuyana lapho uyenza uyaqonda ba inobuthakathwa ngaba bakokwabo into ngobezama uyikhupha iphuma afika belungu bayisusa lonto noba yayintoni into mhlawumbe yangafuna ngalomayeza sintu kakade yayinto nje thile yabona mhlawumbe into eseptic nje ba abantu baqala nabo nalapha kwi-cleanliness they were not clean enough uyaqonda kodwa yena baqonda ngohlobo umkhonto uzawuhlapha ekhaya ngabamsusa ngizaba ukuthi ke nayo ngeyami inansinga iway of thinking ba uYehova wayenza ngebomu lento because ngendlela nathi sisodwa besiphethele ngayo ibengamandanga nayo besinayo inkolo yethu abantu abelungu bangaphesha into bayenzile yoba basike bahambise owabo uThixo bamiyeke lo Thixo kaThixo womuntu wonke because afumana bakaloku ukhona umahluko ngokwebeliefs zesizwe like iMuslim kasenza sithetha ngoAllah bazo yabona iAfrica ihamba idibhilive kwi-religion yabona i-West lento yale Christianity ethi xa iza naleyo iChristianity ke noba ibinhle kuthi xa uthetha ngale yakho into ayiyo le yabona uthi njani ngokule yami ingabe kube nifuna ukuza kulonto kanye dad ngoba ethu indlela yokunqula nokukhonza omdali ngaphambi kokufika kwalizwi ibithini kanye ibihleli khona indlela besinqula ngayo thi lento i-religion
ibinqula ngohlobo inale respect ethi yabona abanye bathi qamatha xa uya inade labasuka khona sithetha ngomveli nqangi yabona ithi ibukhulu bukaThixo power yakhe njobe emkhulu ekude awukwazi ba wena ungacommunicate naye direct xa uthanda ungayithatha kakuhle because inalanto engathi sort of i-channel of communication ithi uzawucommunicate into yakho kwaba balapha ekhaya abadala basishiyayo baza communicate nabanye ke nabanye kuba bona basalayinini eright yoba bangathini bangathi bayofika basondele to the person of now the communication mayiye kuye yabona yiyo ke lento ifike ingafuna ngamangesi ba sizathi kasithetha sisenza amasiko ethu sinqula lento di religion but no nonsense lento le sinqula because sithi njobe sibazi abantu basizele basishiya abanye bayolela xa ngoku sinqula kubo sithandaza bona asithandazi bona sithandaza lo ngapha yakwabo kodwa ngabo lo mthandazo sibeka apha kubo bazawugqithisa ke bona uyofika kula muntu omkhulu kakhulu ukuthi esinganakho bathina singawufikelela kuye siselapha emhlabeni bona selokho lacala kule mimoya noko ke they stand bona ichance kuba banginayo inqinelelwano uthi yofika lento ithi yofika lento yaqonda yabona yabona ke xa ungayithatha ke mhlawumbe ngendlela ezininzi ufumana bakho ungayithatha ngendlela encinga ngayo uthe uYehova sakubona into abantu abeva waqonda bangathumela imediator lengavunywa ngamaSirayeli yabona bongayithatha ngale ndlela yami encinga ngayo ba uYehova bona hey aba bantu abeva ende bandikhathalanga mangithumela imediator athumela uYesu kodwa yenziwa intoni lobana kwaphako wabo apho ethunyelwe khona bangamvumi kuba kaloku ngaba mhlawumbi apha sithunyelelwe uMandela kufuneka simamukele uba hey lo muntu uzosinceda lo into bangabona bangamvumi into ba abantu bakwaSirayeli njengoba uzabona nasazi bezibhaleni andazi bangabantu elicala lakwaliso bafunde kakhulu too much yaqonda bakhanyisela yabona ka sewazi kakhulu wazi kakhulu bangendlela bangaduthi kufoka akukho ngokukhona okanye ungabe sashwa kwenziwa into uphinde ubize ezinye izinto because bathi kaloku njengoba befundile besazi uYehova kabona komuntu nokumbona so ke akho mntana kaYehova onganyathela ehlabathini yiloo nto bona argument uba akukwazeki into bana ubona njani no akakwazi uYehova akabonwa umuntu uYehova so super akho umuntu ongabona kwamntana kaYehova so lo nto umntwana kaYehova no akukwazeki uba yiyo lento nangoxa bethetha kuyo yonke into ezenzeka zenziwe nguYesu but no ezinto bekezenza aziqali bebezenza abantu balapha emhlabeni yaqonda nangaphambili into yena njengoba nabaprofeti bekhona into yena emahluko kuyo ufike wayisuper magician lezikhona imagicians yaqonda into yena ufike wayisuper one wabhafu all of magicians because zikhona kodwa abantu angonyana kaThixo no abayivumi le kuba nyani uyasho bona olwazi oluphangaleleyo bafanele abantu ngoku thina kuba singenalo lwazi kube lula ke ngento bana thina sibe samkele kwanto ezayo engathi iza noncedo thina indlela ephinde into esincedile thina ba masamkele lento kuthiwa kholelwane yabona noma ngayifuna ubana bafundile abafuna ukukholela thina kaloku uyaqonda uba nawe kawukhula nalikazikhula sonke wawuyiquestiona uba lo muntu ongithixo ophina yabona but xa uya ke ngoku ulungisa uba no ayizukunceda lento kholelwa uba uthixo ukhona qha kuphela uyeke imibuzo emininzi kuba akho muntu unakho uba ngayiphendula yabona so ke bakholwa kule bamile ba ewe uthixo ukhona kule ndawo kakuyo
and uthixo akho mntu athe wamdala ongambona yaqonda ke ngamehlo so akho omnye uthixo ngaba khona azoba nathi apha kuze kuthiwe ungubani unguthixo naye hayi ayikho Abaleki. no awunathi sihlala naye apha gqiba uthi lo nguthixo lo lento kuthiwa nguNkulunkulu kuba umkhulu nyhani lo muntu lo exactly apha that's eqoqo right exactly ana kuthiwa na uzele ngoku nakunomntana yeah, that's right ngokutata kule yethu yokholo olu olwaliqhutywa ngokhokho isekhona possibility nesidingo sokuba mhlawumbi ubuyelwe kuyo ukuba yasebenzela nangona amangesi wona eyichasa yesithi ayiyo indlela yokunqula umntana ikhona kuba nangoku abantu abesibagxekayo bangayanga esikolweni ento ze-religion bayazenza for example ndixele mhlawumbi into mhlawumbi ozangudibana nayo uyaqonda uba enye into kwaliwa kakhulu anansi abefundisi abasuka njengoba besuka ngaphesheya babeyichasile ulwaluko ndayineva loo nto babengafuni ulwaluko so babuyela kulaa nto yobana wazama ukubulala iculture yethu ke ngoku bayabula iculture yethu because olwaluko bathi andithi kaloku xa siselusa sezinto zethu siyonwaba sithini bathi ke not ibarbaric because siyalwa sithini kambe ufumana uba kwakude omama njengoba behamba ecawa khona into kuthiwa kuyasikwa gciba sezaphela ngoku uve kuthi umama usikiwe ecaweni ngenxa uba engumntu wecawa kuliwe phaa kwakhe bakhona umkhethi yabona kuthi usikiwe laa mama uzakahlala ngemva phaa ecaweni for apanishe ixesha elithile kuba kaloku akenzanga ngokobucawa ngokobunkonzo uphaa kwakhe kube khona ibarbarism yenzeka umdlavini obenzeke phaa kwakhe yabona laa nto benditsho ukuthi uba xa ufuna umntu umchana mbetha apha kwinantsika wena kwiculture yakhe natsho into abelungu babeyizama uba xa befaka le yabo into bayakukhupha kule culture yakho nakwezi belief zakho completely laa nto yona izawuhlala ihlalisa into enye uba apha ebomini bethu nje ubuthixo sidalile kuba khona ngosizama ukuphucuka kube khona into ivelayo phaa kokwenu efuna uba engazulungiswa icawe le yaqona yesintu ngqobe yesintu le ayifundise yesintu yabona yesintu uzafuna ilungiswe isintu yabona ngento zalapha kokwenu ilungiswe le nto ukuze uphile yabona laa nto ibonisa uba into ngenxa sifundile ezinto sesizithatha uba ngoku ento zethu kwathina siyazicekisa yaqona for instance buqaphele nje into entle bukuyiqaphele esingayenzi kweli cala yabona amazulu ase-strong amazulu omntu ufundile ufike faka into zakokwabo apha nalapha zifakwa ngugqirha mani balintoni lali bazintoni kona esiphandla sibona that's right thina kufika ucala uba yathi kukhanywa into apha because ufihle into apha awuzingci ngalaa nto buyenze lopha kokwenu yaqonda uzamayo kuyayifihla ngenxa yale mpucuko nayo kanti ukuba ngaba xa ngaba umuntu eyenza njengoba amazulu eseyenza uba isiphandla mahona ngikhathela amazulu ma yakuxolela uzayenxibe isuti eboardroom abefaka isiphandla sakhe that's right futhi kwakhona ubona into ukuba ngabe uzama ukunansi next sidele nje that's right nomnye ke ngoku osakhula xa ijonga laa nto uzawutsho akhuthale abone uba indlela vele ayiboni uba yinto yalapha le for instance eNatala ndiyazi xa ugule eNatala uyacelwa apha ucela ibhedi kuthiwa ze sigcine le bhedi siyamthatha ngisayomenza isinto yabona bayakwenza bagqibele yabo into ngapha phinde bakubuyisa kuzokwenziwa ke le iyalapha into bese gqityiwe le yezinto that's right kuba nyani zikhona izinto ezingenawo sonjululwa that's right amazulu ayazi uba khona izifo phaa nanti kufika umntu enasisu singaka abakwazi usinansinga abagqirha baba bayakuthatha isisu sakho singaba kusele ndaba bakusakuyo ubuye kuyatha emva kwexesha silungisiso ube kusenziwa yonke kenye into le efana mayenzeke apha abayicela benentloni nje bathi nasinentloni nje bafuna nje kumnyama ngoku apha yafihlwa ngathi kodwa thina siyalaba abantu beberhubuluza apha besiyapha umanansi ngibana umarhadebe abantu abafundile baxoxa kuye ebusuku kuba bengafuni uba ngaye emini uba akafuni uzassociate ungathi umntu uhamba kwezinto uyabona nanto sibethayo thina sine-double agenda ekwenzeni kwethu izinto uyaqonda
uthi xa uthetha ungathi awuyenzi kodwa uvela kuwo kodwa phinde ixhake kwa hayi into besenza into ezinantsinga into esiza into ezidala into ezitontontonton kodwa wena uvela kuwo impilo yayibona uba ikhona yona pha yeah that's right wena uyile egqirheni kodwa hayi abantu bahamba exokiswa ngabagqirha kodwa uvela kulo wena nansi lakade sibetha yi siyabona sikhwele ecungene yabona le mpucuka siyifumanisa west yasiganxazisa qinda iyachana lena iyachana that's right iyachana because nyani ngiyufumana apha kuthi siba khona into xa kuba lento akho ndlela yimbi ba lento ngalunga ngayo ngaphandle benziwa ngasinto ngoku tata ingcebiso nakuthi silulutsha mhlawumbi kuba ezi challenges nijongene nani nazo ingcebiso ukuthi mhlawumbi enze lobana singasami apha ecingweni way forward nengcebiso endinayo inye yandisho ndiba ngabe ufundile xa umuntu ofundileyo kwazi ukuba wahlulele ka ufundile subathi ka ufundile uthi kube yicoconut man usagqiba into yasewest ungayazi incamo ube sozithatha ungathi ngumu-west ufuna ukugqitha nalam west uze nayo uyaqonda sukweya into zakokwena into wento mawuyenze zama ukwenza ibhalansi cha uyaqonda kuba for basithathe lamayeza kuthi lamayeza kuthi angilwanga nayo into nje efuna ukulungiswa kuwa into ba awenziwa ngendlela ehlini umuntu uxamfa nje yaqonda nangu nje mahloko abantu ukuthi abenza izinto abakho clean nje oqala nje abakho clean mokubaqaphela kuba nokuyepha ezawugalela kweliphepha uvela thatha iphepha ungalazi obelithatha mna sonke lapha kwatsha lento ufuna ukuyesesuyini yeah that's right yaqonda ezithi uba nje ngakhona inani necleanness bangandiyeke kodwa leyo into ebalekile yoba noma ufundile zazi iroots zakho yaqonda and into engidla ngithethe ngisayithetha into ba into uba ngaba inhle iyangena kule meko kuyo apha kwecala introduce suza nayo ingqonguva ukuthi ba yabona for instance lento yenziwa ngamangesi nama-America ayiqhuba ke futhi ayiqhuba successfully ba umuntu uyawela nje abheka apha America for 6 months abuye seke sixelela nge-America be-America kuzabona America seketshintshe nokuthetha ethini sokucaba nje thina sesizimpuku nje zalapha ecabahle yazi uhleli nathi apha akananto yase-America into mawuyenze xa ufundile mndilinde into kayifundile futhi suyingxamela zama ukuyimprove isizwe sakowenu ungangendlela nje right lento kunjani masingayiyeki kunjani xa siyimprove ithi kanje nalanje and be with it yabona akuzunceda ushumayela umepha yabona uxake ungena solutions yiza ne solutions baye lento masingayiyeki how about basiimprove improve ayizama yabona siphucule yeah that's the siphucule indlela yokwenza yabona indlela yokwenza because lamayezi wagqika ngala belungu bawathathayo bona bawaconvert bemahla phinde zonyanga wena azothengiselwa apha ukuthi that's right inhlaba ikhala zonke izinto that's right sithengiselwa kwakho into zona zithe zihamba nje iprocess abasenze yona zibuya ngoku sezinhle ngoku seyithi bayibekwe pha inhle ngoku nawe uyayithanda ngoku right seyiyekile kodwa iseyileya same thing yabona kufana noma umntana ngathi mangaceba igusha angafuna ukuceba igusha but xa umthengela ijesu uyayithanda la jesu exactly ekubeni lawulu leya ngoku aka-understand mhlawumbe naka-connect ihamba njani okanye engafuni ukusenga kodwa xa uza nobisi naye nto hayi bathatha ubisi alukho apha yabona uthi hey bengithena lobisi hamba lisenga pha akayi kodwa kwasekuvikela lapha kwaSparks uyalifuna that's right but kulungisa i-mindset zethu so i-mindset yethu nje isafuna njani ewe mani ifuna ulungiswa kakhulu indawo uqala into singathathwa esinqeni umuntu uzama umuntu bajonga beyazi le nto nje bayinje isuka pha wena egadini bayithatha apha nje uyibona nje yile yalapha egadini apha ekhaya le nto yebo ungacela nto base-America bothuka mhlaba yebona inkomo zisenga ngemishini abanye basho balizonda ubisi balo badibana nobisi nje besithubeni abalazi balufela phi
so ngoxa kubefundisa befuna bathi bana bafika nazi imishini pha yatsho zimela phi Frieslands yatsho imishini mfana wami uNkulunkulu Nana into ogqibela nje nizohamba ilantuka apha kule family 3 ngiyabona uba ulanga libalele uzalwa noDuba noLudidi noMhlambiso noLuthuli noLuzipho. That's right, yes. Yilendlu kaNantsika ke leyo kaNgcobo. So uMagadla uzalwa ngoLuthuli. uMagadla noLuthuli bahamba bonke yilendlu kaNantsika kaNgcobo. Okay. Okay. Lendlu kaNgcobo njengoba uyibona ngapha. Yabona nje uyibona ngapha. Ikunika ngapha. Ikunika uGadebe ngapha yaqonda? Yabona nje babona uNantsika abamantontontontontontonton. Apho Gadebe. Yeah, that's right, yaqonda? Umanaka lapha. Sisigadebe yabona ke? Nase sigadebe ke ngoku esathi ke ngoku siphume noNantsika aba noNqanywa noZingelo noMphephu yabona yabona ke nabo kuNantsika abo yabona xa uya ke ngoku uya komehlo makhulu njalo usithi ngcinga noLudi hayi uNantsika ungapha naye apha kuNantsika ulapha kuNantsika kuGadebe naye uNantsika uZibi and then nina nibe lapha aphezulu that's nje uyibona nje abezantsi ifuna ukuhla noNgcobo phaya yaqonda ke njoba izathi ke ngoba ize kulanto bengisithi ke naba abantwana uNtsele nanku uyabona uNtsele bengithe umntaka kaMashiya uMashiya uzalwa ngubani nguDlomo uDlomo uzalwa ngubani nguNgcobo now uNtsele ke ngoku lento babekwa ke ngalandlela beka ngosemkhulu uNantsika uDlomo uye wazala ke uBhungane abephelanga uyafuna naye uBhungane unaye umfowabo kodwa seyibekwa nje bakusenziwa leNantsika apha now naku ke nguBhungane zala umthimkhulu the second njoba aba bezalwa ngufirst aba ke ngobazalwa ngilomthimkhulu the second nanku umfowabo umthimkhulu bengiphangazi ngabantwana bakabani kaba bakaBhungane. That's right. Bazokwehla ke nalenkungu yelanga yabo apha. Ukuhla ezaphansi. That's right. Nje ke ngoku izavela kulandawo bengisithi nanku uNantsika ke nanku uPhangazithi nabo sidinana phaya ekemolelo uNantsika. Is uzovela uNantsika apha. Ontontone ke yabona aba ke ngoku omafutha bevela apha ngongaba bavela ke ngoku sebevela ngapha kuGadebe. Okay. Yabona ke ngoku njengoba umthimkhulu umtsala lapha yena ihle naye imthi. Yabona? Izaphezantsi. Izothi langa libalele the first. So ezi zinto ngoku ezilapha ephondweni unintsi lwazo zezilapha uDuba uLudidi Mhlambiso. Yeah, yes ke ngoku sokubekwa ke ngoku ezilapha eTranskei ke ngoku ezi. Okay. Yeah, that's right. Yabona? Ezilapha eTranskei izinto ezilapha ezibekwe apha. Ezozibonayo apha. No Mathandela nabo Mathandela bakhona olukolweni ngapha. Unyaniso khona into kuthiwa wanyaniso kwela cha. Neyakho nayo ifakiwe apha okanye bayifaka. Nanku uMagadla. Nanku uMagadla bona ke ngoku phakuthi for instance stamp sapha ekhaya esingazange esingakatshintshwa kodwa ngeke kuba basitshintshwe. Stamp sapha ekhaya sele kumkhulu lapha ekhaya sithi Manguzelo. Kuba uNantsika lo uManguzelo uzalwa nguMagadla. Okay. That's right. Ngukhokho kuni mhlawumbe. uMagadla ngokhokho then ke azala uManguzela. uManguzela uyazale ke uNantsika aba onzobo noNgwayini uHlomendlini uthanda uxolo bambake uthanda uxolo kunomfana ophethe ngosithithayo. Ukuzalana kwabo oku. Indlu ke nguyapha ekhaya le. Okay. That's right. Uyayibona for instance apha uNtaba nanku yakutsolo ngapha baphuma kuMagadla ngapha pha kutsolo esinoGustin ngapha lendawo ngaphezulu kuthiwa intoni sendilibele ngoku lendlu ke leyo ogongubele ilendlu noNtaba ilendlu kutsolo yonke le kutsolo yonke. Yeah, that's right. Le kwelicala lisematatiyela le indlu wena tata phuma like ukhokho kuwe ngombi apha. Ukhokho kuMagadla suka pha uMagadla. Umagadla ngqa. Then umnombo xa usiza pha kuni uhambe njani kuwe ngqo.
kumke ngoku uMagahla ufike ngoku uthi xa uhamba uthi xa ufika kowami ke ngoku xa siya kwami ugogo kufike kube utata katata omkhulu ufike kube ngumanxa wodidi esuka kuTsolo ude akhweza engapha ya sisuka kuTsolo apha ngakuhamba kwezinantsini umanxa wodidi ke lo wasekhaya azale umlomo yomlomo ya umlomo azala utata uMshiqwana okay uMshiqwana ngilozala thina kulandle sekhaya ke ngoku okay napa ndifake eyakho uyodwa yeah that's right yeah ngaphala bana Lock LOCKE okay hayi iza kahle sebawugcwalisa nabanye ukuba nenze into bana mhlawumbi xa sesilantukile yeah ngaphinde ndiyibuyise yeah that's right yeah ihlala ikhona nayo That's kodwa umanxa wodidi yena uzalwa nguMagahla ewe nathi ngizalwa nguMagahla okay that's right into ke ngoku into nje xa ngibiza igama xa ngibiza igama sengibambe le ndawo yakuthi ke ngoku because ngoku andimazi yoba wena manxa wodidi uzalwa ngubani apha kwaMagahla okay ngiyamazi mandabuza uba otata aba bazalwa ngubani kwathi otata bazalwa manxa wodidi hayi kwathi utata omkhulu wabo manxa wodidi emva koko kuzosa ke ngoku utata katata ongumlomo kuzovela ke ngoku utata nabanye abatakwabo okay hayi nonyani fanele umanxa wodidi ngumuntu akwamanguzela xa ndicinga isenokwenzeka because njengoba sithetha ngawo manguzela njengoba sithetha ngoMagahla lo elapha asimthathi ba elapha usuke emva usuke emva ehleke yabona nje bebekwa apha nje usuke emva ke ehleke ngoku nabantakwabo now kufuneka wena nje ubunguwe ulandele la kokwenu ngokwindlu uyeqona ngapha kuthi fona sematateni singomagahla abaninzi ngonolahlobo so uvele ke ngofana ukhethe le yakho indlu uhle nayo ke uhle nayo that's right yeah that's right yeah ukhethe le yakho wena indlu ke ngoku kuba nje bani otata aba for instance apha kumlomo nje bangithi ngumlomo lo ozalo tata otata bangaphepha pha kuyefike kube ngutata omdala kube ngutata utata bengwesibini kube khona okanye manje kunike nje le ndawo uba ke apha utata umnantsenga umkhulwa wakhe umqanjelo okay kuze uMshiqwana uze uMshiqwana emva kokuze umdelwa emva kokuze umkhuhlane emva kokuze uanti umukile ya okay yabona ke ngapha kabani ke abakamlomo yabona ke abakamlomo yes bafake bonke abakamlomo that's right yabona ke xa ngithatha ke ngoba kaMshiqwana abantwana ngapha lapha mjoko kaMshiqwana kufike kube ngithemba emveni kokube ngugobimpi emveni kokube ngulanga libalele emveni kokube ngulanga emva kolanga kube ndim okay Lock Hanika HANIKA emveni koko kube ngumfusi bengogqibela ke lo ngokugqibela umfusi ngabafo bodwa ya akontombi ya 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 thina ke abaka kaMshiqwana hayi libambile so kuzafuneka ithathwe ngaba bakhoyo ke bathathe ke yabona yayiva ndibengohloba mhlambe bazawuthatha yamindlu sibone indlu bazingaphi nazo zazindlu ezinaba zinaba kokwazi nabantwana bazo abaninzi so nabo bagqithise ngokuba bayitsale ke nabo ihle ke ngoku yeah that's right yeah bayitsale ke nabo ngoku hayi no bayitsale ke ngoku xa seyidibene tata lento ndizawukwazisa that's right mina bengavuya nje ba
mhlawumbi noba niyenze kanjani kodwa xa ngakufumana ezincwadi endithetha ngazo bayabona ngoku yes bengishilo ngwane ngizathetha left right center and front yabona but xa soyifuna ungakufumani ngakumbi lekancwane yeyona futhi enza ke ndiyikhangele ndive ndizithengele ikopi eyam ihlala ikhona. That's right. Ezinto uyabona apha ngibeke ibrief nje le uzayiva xa ezikhupha lekancane mani bese ndiyifota futhi kwayile ezininzi into eninzi ayikho apha into ndalibeka nje into ndandiyifunela for my own purpose guide yam njengoba ufuna ukwenza oluphando lwale nto uba that's right ithini yona. That's right, this is for my purpose and guide. Hayi ngoku xa sendibuyela ngapha lokho le nto ndandiyenza because interest yayilapha kum yabona njengoba ngithi uba ndidinwe yile mna ncinga le nto xa kuba kukhona into zingaphinde babuza apha umntu abe ucela uba hayi kuthi uRhadebe wayesemthini warhuda man yazi xa uthetha into ongayazi nyani umntu naye wathi bathi ngathi warha kwathi warha Rhadebe oh okay hey baba Rhadebe wenzani into ngekho yonke loo nto abantu nje bagcwalisa izikheyi ukuba nabo bengayiqondi uba isuka uthetha nje yazi umuntu creative ngakumuntu omnyama creative umuntu omnyama iyakwazi ukuzoba nje into engakho yayizobe ifaneleke xa ngabe ungayiqani nyana uba ungayazi nawo nyana izoba ifaneleke yabona hey no tata banibulele kakhulu that's right banibulele kakhulu hey hayi umuntu uyifumene kamnandi zawuthi ningena koncwane apha nakwezinye zoba ondawo. That's right. Ngakumba kanqazi kandawo ngihamba nabe kanqazi kandawo umuntu ongabonazo ndiyazifuna because ikhona le ncwadi kandawo into nje xa into obukhulu ungaziwo endandidibene nayo undawo unezibongo zamahlobo bona nje yazi le yazibongo zamahlubi ndinayo qha okwangoku ndinayo kwi-PDF andinayo lezi hard copy. That's right. Ndiza ke ndikhangele i-hard copy xa ndiyifumene ndiza ke ndikuzamele nayo. That's right.